Dormi nem fujão. N te ben dormi um dia, N te ben regressar pa Cabo Verde. Mi é cabo-verdiano. Que txon também é de meu. N ti de volta Doutor, já a seguir. doutor, você pode, só que de filmar, poder mostrar, por favor, a Arlindo Teixeira, por favor? Mesmo te mostrar Arlindo Teixeira e tudo ali na sua casa, tudo sua família. Vou poder mostrar tudo sua família. Também entregar Arlindo Teixeira na tudo sua família. Mostra lá. Chegamos um mais perto. Chegamos um mais perto. Chegamos mais perto. Chegamos mais perto. Chegar, por favor, um mais perto, por favor. Arlindo Teixeira, boa noite. Boa Boa noite. Que maneira você te sentiste pela primeira vez na França? Nem, eu não poder saber que ela ali fica me sentir. Ah, vontade. A mim dá para poder aguentar tudo que ela busca fazer. Nós ficamos 2 anos, 8 meses e 26 dias. Como lá 2 anos, 8 meses e 26 dias, Tribunal Constitucional manda-me sair, não vai aguentar mais 3 anos de medida de coação. Me seguiu o que eles dizem para mandar. Quando eu tinha que entregar meu passaporte, eles me tornaram para me cadeira na casa. Nem que eu me sei. Polícia todo dia da minha casa. Vai entrar até da minha casa, vai ficar da minha quarto, não estava lá deitado a dormir. Mas minha cabeça que está de poder. Estou-me a ficar dentro de casa. Já me vou ter saído, estou-me a ficar dentro da minha casa. Eles ba sem falta de respeito. E já tinha direito de entrar da minha casa, mas da minha quarto, não estava a dormir. Porque lá a gente tem direito. Agora o que é que me fazer? Mesmo te agradecer ao doutor Amadeu o que ele fez. Ele dizer que aquela solução única que não tinha, não apanhei ali o limpo na minha casa. Manha gente. E como o doutor Amadeu dizer, não te torna a ver como me livro. Se me tenho que dar a responder, me dá a responder. Agora não tenho que tratar a minha saúde mental. Não está só de viver. De manhã até de noite. A mim dá de poder, a mim está a pensar só matar a cabeça. Não pode dizer assim. Ah? Como tem um filho de 7 meses lá, você imagina a minha situação que estava, mas aqueles filhos lá que se podem estar a fazer. A única solução, não apanha a medida e o limite. E me torna bem, me torna bem. Se dá a responder, me dá a responder. Mas quando coisa tiver, quando justiça tiver limpo, quando tiver toda a gente fazer sofrer o meu processo. Mas como tem um juiz poder pôr, pôr, ter mentira na boca de um testemunho, ah? Falar só mentira, ah? Quando tem uns testemunhos a dizer, Arlindo está afastado daquele senhor 30 anos, aquele senhor que dá voar a ele. E como eu deixo